Galak banget. Berisik banget lu. Lu kenapa? Bang, ini ada apa, Bang? Dumbrang gambreng masuk ke tempat juragan gua. Waduh, jadi lu ke tempat. Lu tahu kan juragan gua lagi ada acara? Oh, lagi ada acara. Kalau kemari beli salam dong. Buset. Kenapa emangnya? Bang, juragan gua nggak mau banyak bacot, Bang. Kalau kata orang pilar bilang, adek abang tentunya pasti adek noni. Eh, dari dulu udah jadi tradisi. Eh, ini, Bang, rombongan dari mana mau kemana lewat kampung sini lu kudu permisi. Waduh, tadi kalau mau lewat tempat ini kudu permisi. Permisi. Bang, sebelumnya maafin aye, ame rombongan pengantin jauh-jauh datang kemari kali ini yakin ya saudara yang ada di sini, Bang. Terus? Sebelumnya aye ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, orang tua umpame keramat. Kalau ngomong sama dia jangan pernah kita nyakitin hati. Terus? Ayo datang sama rombongan pengantin dengan segala hormat. Mau diterima dengan senang hati. Bang, kalau niat lu baik tentunya diterima. Bang, kalau makan ketupat di siang hari, eh jangan lupa seluruh tahunya. Bang, kalau mau penyata datang kemari, juragan gua pengen tahu, Bang, maksud dan tujuannya. Oh, jadi abang belum dikasih tahu? Belum, Bang, ah. Juragan lu mau ngapain? Mau dikasih tahu maksud kita datang kemari. Kemari udah aja. Mau ngapain nyari kontrakan di belakang? Waduh. Jadi gini, Bang, kata Bang Aldi, Bang. Tadi ada dibisikin di tengah jalan. Terus? Ada siang, ada malam. Iya. Ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran Po Susan yang bentuknya kalengan kuang yang paling cakep ada di dalam. Nih, nggak mungkin Bang Aldi sama orang tuanya datang kemari. Iya. Lantaran siapa? Po Susan. Eh, lu asal tahu. Lagi sama juragan lu, Po Susan di sini ada dua. Po Susan ada dua. Eh, tukang masak Po Susan. Siapa lagi? Bini gua Po Susan. Po Susan yang mana, Bang? Po Susan yang mana nih ujung ini? Bang Aldi. Nama babenya siapa? Mas Nandi. Nama panjang siapa? Nama panjangnya. Panas juga. Apaan tuh? Juragan bocoran. Hah? Namanya Epong. Iya. Dikirim ntar malam. Bener, juragan. Oh, ini datang lantaran juragan gue. Lantaran Lagi juragan mandi. Kagak salah dia beli lemari, tapi rusak dan bajunya. Apa ya, Bang? Kagak salah Bang Aldi datang lemari, tapi siapa Po Susan? Dia yang punya. Dia yang punya. Siapa yang punya? Nih, kasih tahu. Lah buset, kang cilok SD. Pulang. Pulang balik cari tahu di kampung lain. Bang Aldi, emang di kampung gak ada yang janda pengen cakep? Balik aja sama janda aja, Be. Berkeras deh, maju terus, Bang. Katanya gini, Bang. Bang, katanya Bang Aldi gini, Bang. Yang dicintai cuma atu-atunya. Terus? Sampai bagaimana Bang Aldi bakal sanggupin? Biar kata tuh anak perawan Po Susan di dalam udah ada yang punya. Nih Bang Aldi sama orang tuanya kagak ngerti mau jadi gitu. Bader banget Bang Aldi. Maju terus pantang mundur. Oh, jadi maju terus pantang mundur. Iya. Jangan sama juragan lu. Kenapa? Jangankan perawan. Eh, nenek-nenek, bencong bukan urusan. Waduh, lu deman. Ya, bisa coba lu deman. Jadi Lu nggak tahu saya taruh di sini. Iya, Pak. Jangan sama juragan lu, anak kodok di atas batu. Biar ada telur di tanggal 1. Kenapa? Kalau Bang Aldi pengen dipungut hantu, tentu bersama keluar. Sini punya palang pintu. Mana Bang, pintu lu keluarin. Ini dia Tahu ini. banget kabel. Eh, Bang, ame tolong jalannya lurus, tepok gerangan lurus sedikit gua maju. Wah, wah. Wah, wah. Udah cukup, panas, panas. Cepet banget. Panas aspalnya. Oh. Ada yang begitu. Lah banyak, lu mau model gimana sih? Banyak. Ayo. Oh, jadi kalau mau muntin perawan sini kudu bisa berkelahi. Iya, Bang. Buat nuntun anak bini dari buaya darat. Betul. Aduh, Bang. Eh, buat ngomong sombong soal berkelahi, Bang, jangan kate palang pintu. Malam ini Bang Aldi gigitin. Layak dia. Kalau abang maunya begitu, tapi gimana kalau bakal turutin? Terus Ikan bawal ada di kali, abang jual terpaksa nih Bang Aldi beri. Musuh pantangan buat Bang Aldi cari depan mata, pantangan buat Bang Aldi lari. Bintang sawan awan, ah, hitungin beribu satu. Berapa banyak di kampung abang punya jagoan nih, jagoan ayah ngadepin satu persatu nih ayah sendiri, Bang, turun. Lu ngaku-ngaku jagoan aja, golok lu aja pink. Ya. Kenapa? Golok lu pink kayak Cherry Bell. Ah, luarannya pink, dalamnya merah. Bang Ade lanjutin. Tambahin yang biduan doang ditambahin. Tenang lo lagi nggak mau ke kantong. Ngambil duit. Wah, wah, wah. Gue dibayar 25. Lu jangan ngomong bego, ambil DP lu duluan. Ya, DP aja lewat WA nih gue juga. Ya. Iya. Kenapa? Kasih tahu yang semalam mama ngajarin. Ya Bang, eh ini aja pakai lama-lama. Yang mana jago-jagoannya? Ini pegangin. Gue, Bang. Nggak salah nih. Iya. Jadi lu asal tahu aja kalau kata orang tua gue bilang, kalau gue udah keluar rumah pantang pulang buat gue balik. Buset, serem juga lu, I. Ya iyalah kalau balik jauh bego. Sakit, bego. Aduh. Ya lu jangan sama juragan itu, jangan juragan lu kemarin kan ngapain? Ya lu tanya aja sendiri. Itu kan juragan lu, pengen apa kosong nanya. Kasih tahu, Je. Tadi kan lu dibayar, I. Ya lu juga dibayar. Daripada belum dikasih. Ya ngomongin DP. Di DP dipegang sama dia nih. No, babang lu. Oh yang ada main dulu baru dibayar. Kirain lu juga aja. Ya tujuan juragan kemarin kan ngapain? Nganter dia nggak duduk bangku pelaminan. Oh juragan lu pengen dudukin di bangku pelaminan? Iya. Kagak pantas juragan lu duduk di bangku pelaminan, Ji. Terus pantasnya di mana? Lo kelas mana? Kira juragan gue anak bermomen. Ya, ada kayak kucing. Apa lo? Ayo lu mau apa? Eh, Ji, gue bilangin sama lu. Iya. Paling enak makan sama tiga, makannya sama orang gendut. Sebenarnya dua orang makan beda. Daripada lu tinggal tulang sama kentut. Eh, iya emang bener apa kata lu. Kenapa? Makannya bareng sama orang gendut. Ya. Di sumsum. Di sumsum habis pulang gawe. Maksudnya? Biar kata badan gue tinggal tulang sama kentut. Ya, terus? Kali senyum tiga cewek. Berapa bener lu? Ya asal lu tahu, asal lu tahu nih. Kenapa? Tadi pas baru nyampe mama nangis lah gue. Bos, terharu liat muka lu ganteng. Lakinya ketiban salon. Ya. Oh, ada-ada aja lu. Eh, kita jangan main kekerasan dah. Kita main kepintaran aja di malam ini. Lu jadi bener pinteran. Ya jelas. Apaan tebak-tebakan lu? Sekarang gua mau tanya sama lu nih. Iya. Mobil-mobil apa yang supirnya ada banyak? Banyak. Iya. Angkot. Angkot satu. Apaan dah? Apa anda apa? Apa aja, Aji? Apa anda? Ya apa aja satu. Ferrari. Satu juga. Terus apaan nih? Mobil bus. Mobil bus. Iya. Dari mana mobil bus? Mobil bus penyebut supir. Coba lu pikirin berapa itu supir. Gila lu. Ya bodo amat. Sekarang gue tanya sama lu. Kenapa? Gimana tebak-tebakan bus? Jelas. Nih ada mobil bus. Iya. Isinya 30 penumpang. Ah. Turun 10. Tinggal berapa tuh penumpang? Berapa penumpangnya? 30. Turun 10. Ya sisa 20 lah. Turun lagi 10. Sisa 10. Ya jadi pertanyaannya berapa tuh umur supir? Lu bego apa gimana sih? Urusan gua sama umur tuh supir apaan? Dia bilang aja nggak bisa jawab. Lah, apa urusannya sama umur supir sama gue? Ya mau mampus sih, bukan urusan gue. Ya intinya berapa tuh umur supir? Lah, kagak tahu berapa emang. 53. Tahu dari mana kalau 53? Orang tua bapak lu bego. Apa lu? Aduh, Gua satu keluarga. apa sih? Tahu, sampai bobok keluarga gue, sampai gue mampus lagi. Lalu kalau kalian lupain adek. Eh, ini anjing udah panas dah. Emang orang hitam bang tempel koyo. Berarti ya, wah, wah, wah. Eh. Wah. Lu cakep juga, I. Sini lah, bangunin, aduh, nggak bisa bangun. Jurus lu cakep juga. Ya bagus lah, jurus babenya Bruce Lee. Siapa itu babenya Bruce Lee? Bang Jali. Itu bapak gue bego. Udah, ayo. Ayo, bego, tangan gue nyeri. Pipi gue sakit udah balik dulu. Eh, lu dua tangan, eh, gua mana gampar satu tangan, Ji. Ya, Allah, lu lanjut dah. Mana? Lanjut, lanjut. Wah, nah, nah. Ikut jalan dong. Lu yang kelewatan. Ya, harusnya lu juga ikut jalan. Lu semalam nggak latihan sih, disuruh latihan. Bener, Gua tidur semalam. Ikutin Maria aja. Wah, ya, yo. Manjat-manjat lu. Lempar bang sama dia bang. Iya, pendarahan lu, Ji. Ayo dah. Udah. Ya. Gak boleh, Bang. Aduh, babang lu bilangin. Jagoan udah kalah, Bang. Pakai masker, lu lihat nih jagoan gua pakai masker. Jatuh ringnya. Bego. Tuh kan kumisah. Jenggotnya pitak. Maju lu. Bagaimana ini hari? Lu mau ngapain? Antar juragan duduk di pelaminan. Kalau kata sama gue, jangan pulang sebelum berantem. Oh, kata emak lu jangan pulang sebelum berantem. Lah iya. Tadi bapak gue juga pesan, Aden jangan pulang sebelum nyolong sendal. Kali lu tolong. Pakai nanya. Maunya bagaimana ini hari? Ini hari gua ngalang-ngalangin. Terus marah gue. Kalau begitu bisa jadi marah juga. Dibayar berapa nih? Bang pergi ke pasar memberi tampah diatur, ditaruh di rempah-rempah. Lu dari samping kayak lakinya Musdalifah, dari depan kayak gerobak sampah. Biarin aja. Bang, Ngape? lari di siang hari. Terus Kembang hitam belum tutup pagi. Dan tadi gue mari, gue jongkok deh. Gue jongkok diri, cuma batu yang gue cari. Coba jongkok lu. Ya bisa tolol gue nonjok lu. Diam. Gila banget. Gue kepanasan ketawain. Tiup lu. Parah kan gue meledak. Bagi orang sini hebat-hebat. Emang apa? Lebaran haji masih lama, kebonnya dari sini. Gue balik. Biarin aja. Mau ngapain? Ngantar juragan gue. Hah? Terus bagaimana dah? Juragan lu mau ngapain? Duduk pelaminan. Pelaminan gue hancurin. Kan udah di ngomongin haji. Biarin. Bohon. Mau ngapain lu? Ya bagaimana jadi? Lah? Hah? Lu belum tahu siapa gue? Apa? Panas demi Allah. Ayo lebay lu jadi laki. Ngapain? Ngantar juragan Mau ngapain? biar bisa duduk. Gak bisa. Tonjok. Kok begitu? Bego kagetan bego. Ya, kagetan lu. Jangan pakai lame-lame kalau kata orang Inggris Nah, bilang. gitu aja udah. Do you not trust? Gak jelas lu. Biarin aja. Udah jangan berantem lah, udah panas. Terus Udah ribut. begitu. Pelite sembunyi hitam dipasang buat penerang. Ini hari jangan banyak cerita, kita buktiin siapa yang bakal menang. Hei, diam lu. Lu kan tempat topeng monyet. Gua pakai musik. Lu jangan begitu-begitu, biji lu gede tuh. Kesel bego. Emang dari kecil. Ah, kurang lu. Lu kok mainin di muka deh. Nggak sengaja lu lengket banget. Nempel tangan gue. Bego lu. Bayaran pecok mata gue buta. Lu kecolok kan bego. Namanya masih. Lu kok beneran sih ya? Biarin aja. Hah! Kurang ajar lu ya. Lencang aneh. Kenapa? Lu mau ke tuan saya. Kaki lu kepala ya. Ini namanya main palang pintu. Panas tolong. Awas kolok nih. Im lanjutin Im. Gimana bang? Lah, Gue suruh juragannya lu, gue suruh MC doang. pintar banget lu. Pegang, pegang. Gimana bang? Lah gimana apa nih? Jagoannya udah pada kalah. Tadi lu bang, yang lu tahu bang, namanya orang mati lu kudu sholatin. Jangan lupa lu kirimin doa. Lu bang berantem syarat pertama udah turutin, tapi masih ada bang syarat yang kedua. Masih ada syaratnya. Kagak gampang begitu aja bang, lawan juragan gue. Syaratnya. Lu mau tahu syarat yang kedua? Bang ngelawat pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar keranji. Juragan gua kagak pengen bang, punya menantu cuma jago berantem, satu harus pintar mengaji. Oh jadi kalau misalkan dapat perawan sini kudu bisa ngaji. Syarat kedua buat akhirat bang. Dunia akhirat ya bang ya. Bang, alhamdulillah bang, di kampungnya Bang Aldi, di sono gudangnya Habaib, Kori, Kiai pada di sono semuanya bang. Kalau masalah ngaji, ya bukan ngomong sombong apa yang kita kabur bang. Ini alhamdulillah Bang Aldi satu minggu gak keluar dari musola. Oh dia sholat dia wirid. Kunci, mintanya banyak banget. Marbot ketiduran di kunci jadi akhirnya. Jadi gini bang, pesan di sini semuanya yang demen ngaji bang. Kalau ngaji kudu dipakai, jangan cuma didengerin. Kalau abang minta lagu sike, hari ini bang yang tarikin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya abil kiram jinna jami'an li hurmati hadza. Kedodoran bang. Saking merdunya dia. Tapi kendor. Bang tadi juragan Bisik-bisik bang mangge. Bukan sembarang mangge. Bu Evi dalam Arabi. Mangge bukan keramat mangge. Mantunya Bang Andi yang juragan dalam Arabi. Salam bang. Alhamdulillah bang satu rombongan. Salam.